Croeso I Sunnyside Nurseries, PW Halsai Feibion, Langstone, Casnewydd. Dyma ganllaw byr ar ymweld â'r canolfan garddio. Defnyddiwch y mynedfa sydd o flaen yr adeilad I fynd I mewn i'r canolfan garddio. Cyn mynd I fewn, defnyddiwch y glanweithydd dwylo ar y lloches glas sydd wrth y mynedfa. Tu mewn, mae yna arwyddion I helpu chi gofio I gadw 2 metr wrth gwsmeriaid eraill. Arhoswch tu ôl i'r llinellau nes bod y person o'ch blaen yn symud ymlaen. Gallwch dal brynu eich hoff eitemau. Gofynnwch I aelod o staff os na allwch ddod o hyd I rhywbeth. Pan tu allan, arhoswch tu ôl i'r llinellau nes bod y person o'ch blaen wedi symud ymlaen. Rydym yn gobeithio bod y fideo yma wedi eich helpu chi a'ch bod yn mwynhau ymweld â Sunnyside Nurseries Casnewydd.